Hai, assalamualaikum semuanya. Teman-teman di rumah pada sehat kan? Mohon maaf kalau buat videonya batuk-batuk, tapi di sini Rani kurang sehat. Mudah-mudahan teman-teman semuanya yang lagi nonton, Rani doain sehat selalu. Dan yang lagi sakit kayak Rani batuk, Rani pengen kasih tahu nih tips supaya meredakan batuk atau menyegarkan tenggorokan. Jadi gitu. Ini kan lagi viral tentang obat-obat sirup yang katanya nanti bisa bikin gagal ginjal gitu ya. Jadi sekarang kalau sakit-sakit kan misalkan batuk dan lain-lainnya gitu, kita takut untuk minum obat sirup kan. Jadi Rani mau kasih tahu nih ke teman-teman, mau kasih tipsnya. Semoga nanti kalau teman-teman minum juga, insya Allah mudah-mudahan bisa sembuh tenggorokannya, batuknya gitu. Nah, ini dia ada jahe, bahan utamanya. Tuh, jahenya segini aja Rani pakai. Satu jahe, yang kedua ada jeruk nipis. Oh ya, kalau jahenya tadi Rani pakai segitu. Dan jeruk nipisnya nih pakai separuh aja, setengahnya aja, nggak satu bulat gini ya. Kalau satu bulat gini pasti asem. Jadi sedikit aja. Habis itu ada madu. Dadah. Jadi madunya ini sebaiknya madunya tuh madu asli gitu. Rani nggak punya madu yang asli, jadi Rani beli madu yang udah ada gitulah, udah kemasan ya gitu. Dan sama air panas tuh. Nih, dipotong-potong tipis-tipis gini. Ini tadi udah Rani masukin 1, nih 2, 3, 4, Rani potong tipis-tipis gini ya. Tuh 5, 6. Kita siram sama air panas ya. Nih kita tuang. Nah, yang selanjutnya Rani kasih jeruk nipis. Ini Rani pakainya cuma segini aja. Nah, segitu aja. Dan kita masukin terus. Bismillahirrahmanirrahim. Diperas. Habis itu tinggal madunya. Nah, madunya ini Rani cuma 1 sendok teh aja ya, sendok kecil kayak gini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita aduk-aduk, diaduk-aduk sampai merata. Rani nggak sambil ngomong gini, lebih bagusnya sambil sholawat, sambil zikir, berdoa mudah-mudahan ya Allah sembuhkanlah penyakitku, tenggorokanku, batukku gitu melalui rempah-rempah ini gitu. Mudah-mudahan insya Allah habis kita minum ini jadi lega tenggorokan kita dan batuk-batuk kita juga cepat hilang. Dan kalau misalkan nanti kan itu udah lama tuh 5-10 menit yang Rani bilang tadi, kalau udah agak hangat atau udah agak dingin gitu, langsung mari kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, tapi ini nggak terlalu manis karena Rani kasihnya cuma 1 sendok aja. Jadi teman-teman ya, mudah-mudahan dengan tips ini kalau teman-teman buat, mudah-mudahan batuk-batuk kita, tenggorokan kita jadi lebih lega dan batuknya juga hilang. Amin. Jadi sampai di sini dulu ya, dan semoga teman-teman sehat semuanya. Semoga videonya bermanfaat. Bye bye. Assalamualaikum.